Kurumambi tuwa banasara nyarangi ontita semambia pakatwekire jinse yeko no mageni witwikira ase studio asemambi yaboneka tugiye kwanda mange itugire Wednesday botambe do kwanda mangana ikisemi lakini karolende kende kiabe na tugiye twarabe kwanira litugire ro mageni witwikira ase studio kwanda mange anene litugire Jumapili tubwate Father's Day tubwate Father's Day umwe musiwe wodi yebino na roberedi tukerio ekaro bando ojigosera tunyurende abatata emeroberi babekire nande toro nange kiuchikurigeri wali tukerio nto atwarete Mother's Day asumutinyo eta nande nigo yakore tu ase wodi yebino nacho to devina ngaki ago kore meroberi era sensemeri yarigeri kabisa asinjira ya abene igobono ninjire ngiye kabisa tenda mwali bagara kwana abebi ngakia gokirikya bange mo maete bado mbali pazo andisti bya bageni abakora batebya ningo asimambi yabone kabisa n'umweshimiwa byamana kwania umwanchu muriri oturigeri asimambi yabone mwancha murigeri oturigeri kurundisi TV kuba kwani nga wakire bya ni mazina ndisi TV kuba tere jinsi chirichisko balimo rigeri timu tatu chikorara na baro kubatenga wairire bya igo asabamo abantu bayibeno balinko bakirisha Kisi County akenya yose ngima no watebanga tutakirane omolembe bya sana igo mwanju muri no gwetana litukorera ni gotore na Steve Arika omwe MC gwe wodi ya ibeno eyego toka sebunganya libari chache county ne ya Kisi ibeno ngati ye ward jigira se county ya Kisi ekarabegete miroberio au yo kwene kune ward yeyo ya sasei yesa tu arabere to ko banere gaiga out there buna asin tunde liarabe ase ward yebeno oikaibeno ebe ase mabu yense ya Kenya osensengima tigatora jakira abutora dena umweshimiwa ibeno ya isiro ikibirengo biribone ko base mabu osoredi yabe ano trava mbono mbono traso obisi no numwaka iko ntogenda tena promise ti abaki chikora baibeno kabatenga ibeno nebe ase wodi yamo yeke orokereri to kole bint abande bakobi bachikobikora igo tingo tanga yaikire asintegeteike ebya sana igo no roberetina ngocha goikere ororo no semeretine miake yora abororo ngoikere birengo birotagete ngoikere nyole na detina na batari mbaraika binto biebundi gosmeka ya spekirmete ukina bigine igo tinga ya machi binto birina irieteira no ganda irieteira ngaba na inchimba tegerete no nyintu alikirenete yasai na tuliketenga birwate betena bibi igo togenderete bya sana mheshimiwa karatogo cha kanguturu kwa na litukeri robere diritsko lya Jumapili kerorire ase calendar yense na yo karana libe ibe no choto tengi kire to kalibeka ase wodi yao yebeno na nga kwa roberi anato taraikabu mete umwana mumura nero go chobe fata ujasa matukare bosina ndo chukuri nanga kinere atakire koligereriwa aboigo litukuri Jumatano botamba ase studio ngura kwanda tore ensemo yegisemi na barata toraja kirasi ni Steve ase wodi yao ngakiro chibirengo begisemi na birobi byakira twa we kaboniga no insebire mbono to kunyakoranga na kitoko bwaterana na abaki beshikora baibeno ababyale baibeno nabantu bonsi kyagera gente ketari monto moko nyara to bwaterane torolenga chisemi twa chiomokiri ase wodi yebeno na gusiyons bya sana pasa lirende accounting ngorumwalenge pasa lya bantu baho baibeno banyore pasa rusemero bado naendete no hemero benegendete pasa linjabe getu kere wodi ngonya yalenge chimilioni 3 weterane ugosuma kwegabana eto Simbarat lakini ekere yaika lirogoro national bagateba pasa lichenchu asiabe getu na project echase kwende egenderete
bono Nairobi njaje tenja approve bono process nero abantu nkonyora bale epasari ngo bare basemberi na ngonyora bari abantu bari murunga ni bari banyorete kiform giri bagayicori barakuborira kya abantu banyora ko rwana ya no mate umuntu gecho iri form ya kubori ndiriri akanyora bono rine ntunko bayiresa tore e process negenderete no mate ebitari bintu konyora nga Kisi County Assembly to kwamwa ne proposal nento tevi abantu na ntutwanye suguma go chimotu yagenda Nairobi amanya kunyanchira lakini gente kenene go siringana ri mwam pon Nairobi nyanchira chipasali kore uchire ngojajire akatwanda tasense meyo ya masomo ibone chipasali ansese mo ijiskuru jobo bundi twala kwanda Steve na kina jojiro ja se word yawe kiara bono specifically etora se word yibino ijiskuru jobo bundi nchirense kuri gitole nchira yokoranga ngaki abana bayiga kando no go join ya sepiki na kyago join ijiskuru jobo bundi na kitoko kora abana bacenchita biri babwate ulumate eskuru yobo bundi abantu bakinite bakamanyanga n'iki abana bariri bono konyora umwana nabakuru beno agende marani gosomo eskuru yobo bundi eyire beno asengencho bali bakubasekerera kai karanya kubaraga jinyundo bono umwana orangatiga hangenda ale nkubatene college inde lakini ale eskuru yobo bundi bono konyago tebitore abana eskuru yobundi school na hande serikali za school yobundi chigendera na kito kuimukia school yobundi chebeno egere jinyoru kiregento abana baito basome kyagera mara mango konyora nge school kereri beno umwana kuru beno agenda none ya South Mugirango no South Mugirango aruo aichibeno igono go semina neta kere na kunya koeresa abana nga school cyo bundi tari kiri cyakare kyagera abantu bakinete matengo kwande school yo bundi nge cyacu akari kine cya abana bariri Hebya sana umugambi Steve ekarondora kwa na youths barabwase ward yabo ngweka turtu kwa na mangana Father's Day na Mother's Day ngweka tonyirigeria yake ngakiyabete lakini abasa embarase ward ya bangi abarabu gwikaboniga ngakina baru kwa bekire miroberi anekero watera abandi batakire baswase vocational training na abandi ni miroberi kwa begetalia buno kwenda ngumbu emiroberi negendrete ne miroberi ende no negendrete buna bono amangana ichigrini card Elim partnership oko tema nakene amangana yigande airlift ali process negenderete bantu bako degree konyago process ari kubale igo ebine binto ebinde bunabono green card nago tebi bantu bechoreti ngero chekeli kubale ekogera nabatanyora ntiri kumoyo uri atoke abotoko kare kyagera next keko genderera kero mwaka bakatorolenga twafauliri biya sana Steve ayeno mugambi kyara karole omwe musiwe wodi yebeno ngorosi muramachi kwa se county ya Kisi na ndino understand the machi komunali mokorosi asebo gwikaboniga inseteri buya samangana economy buya sana ebirnere ase ebunge erere go kwanu gonye sirole kyara bona ayo mwana siasa nando murai oigamete nebane education to kwanira ikyara education ye bado nerase no enase bire ngo sirole bire ya 2023 no epire taringo sirande naki abananchi batagete mumate ntu tokuwakirisha abananchi abande mbali bakunyisira abande mbali batari gusira bali bakunyisira gote abalinde serikali enene koyata birigo nerochi lakini bali bono batayikunyisira gote babalenga maisha kongire onyo muntu akatite nyumba busongo andate wagachinde Nairobi igo naki igo ikinigento kebwate ubwamereri obonge nainde titindiko jikana ostindiko nyisira tatiga no gotebanga
tiga turanye ikaransira torolenga ngento kige kobe kwa sebi na ndingirikite kobe kwa ekogera SPD kwirirwa erigoro mono kwa hulinga kigari yamnyokera mono iga kigari yamnyokera mono iga abia sano manjumuriria on this TV tukorera rasimambia boniga nigotore no MC bwigodi yebeno stiwarika katwenda te gukwana na gutakuna mang'ana ao iguru ye wodi yaye yaibeno nensi ito ya Kenya no ni county ya ito ya Kisii na kubate wodi ndora mobori na boko mobori gwetera senambera seskini igura abu 0792 192 834 Wasawaso asensemo ya mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega asensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News wako chinga kina boto tweet @Ndizi TV News asemambi ya aboni na magato chiko kwana anene nto kwana igoro yo mwana mumura Steve kana naira nire umwana mumura kwa mokonyira se wodi yao anedi ngwa tete na ngwara itete siskuru ukara konya abana bamura ukara ba chipoksa ngakyuroje birengo bya abana bamura nande kato korona bange babe bagotiga baenda samangana aboda boda maite ntu achite tukale bake tukaengera umwana nyaruka kara kirigento umwana nyaruka usikurige nona abantu bakwerusi bugimense abange bakaba bamura hekogera nkitete ko tema kuirani n'umwana umumura nere n'umwanya abantu cyane bakonyora umwana umumura ogoseibi ochota ibi muiboling atata nyarebe nankorera iga muiboli omotenga ya no mumurole remereria ngokongole muntu olengele ole michando ya eti we kwanyoro berusi kandi ne nyarokera acheta ibi muiboli matekere nyarokera kwana wansa ikoralera Ridiculous ya tuara mavera kwanyola igushugulikirwa mono noni bagote banga baswati mbale wiki yake ndotumye gente kyo kunyanyasa mwana umwe kyagera kisa chinde ekitwaro kirite na nekera tokurunga boxers nili naligerere tuna baro kwaenda bino bana chiskuru chinyinge abasike bagogol Central Pass Bashu mungo mumurambi yale. Nataka urabwatirabu sarara koroseri boye yao go manjumuriria on this TV ngo kwariga nande ngo tena genda ko bame yumroberia karoto na Steve Arika ume musibi wodi yebino asimambia bone ate gotoera nene meroberikia bekire ase wodi eri yayo hato debira buritangana ngakiandere ko beka kwena kena ngo sirare abasaya se wodiri ohira abasaye omoye buna weka nabago soa asiskuru cyo bundi mbabwana giskuru cyo bubunne cy'abantu abaliriboga yaya giskuru kinigo kire ase enchera ya nagoso asiskuru erinde banyare amana ndo cyo kwana nakabwate lituko lya Father's Day lituko lya Jumapili turigire ali narali are gochokorekana asensebedi Mother's Day ndia borro tukarandi abete bia sana nacho daina ndia abete bia coding na expectation jiria ganeti chibe se wodi ya handi tukeriga ngojero de magania maneno rioyo nimbindo bijo korekana ase semeri Steve konya kwa gendere okwana igoro rende na kyumwana mumurago siru egendera sinini wano egere na barugu bachera mokwande skuru kwanyora basike bakorangeru ba usante parts bamura baligerere Bueno, tukaranga ina kitoko ba chiramo. Kera ichande yekaro kana una bano jiskuru chiri mixed schools. Abana bamura na basike bagosomeramo. Bono mumuronya watanga ndo chebono. Ntu twangire. Igo akito aroche abe msevande tukikaranza tukaranga yaya. Tikana inde turatemango. Kuimukia omwana mumura ikya share chance pichaka nyingima okogune chama basubati egere nentu twete to murobo onye ntware kurigiri buya tigato chenchi nentu torigiri abande buya buya sana bono litukeli ya Father's Day ngoni katore lakini turarigiri ya magega lakini modara romboli na nkuboli na chikaunti cha jakire go shutdown
tari goshathirinde chibunge chich county tora Nyamira mbasi ka badena bono oike county ya bikirania maganiabo ni county ya Kisii na inu mathethena goika mura ikirani gwa maganiabo magani kiaya mutaragerani guna ibuna inu aba MCA Steve maite mechando mo notaringa na aba MCA baro bisibona ya batigocho libugambi gwikwa kesabu ya mapya ikiagera buna bono chi county ekere chagete kwa mfano tigatocho musara noro gocho lenta maberira mange mwe MCA kalire 300 bali abatangani abakabere bakajakori 1146 ababono bagatatu 1086 asinginchi bono national ekunyago kei emisara bali bono baguchikoje 27 ngora bakori 20 nakiba tokoboringa ninki yekoba ase members of a county assembly umusara okwira nainze asaba chumbi n'abantu bande okina gochigoro na indo korranga omo member of a county assembly nerole no mwana inchi yoka no gotaka otebiwa nechi assembly togusieka assembly pi kegera n'abana inchi kuwakilisha koria no kwira niri umurangu turi kubeka chabi kubera nande machiko mwira niri umurangu murangu kwira niri lakini ibintu mbigenderete mbiringa zero kabisa no goteba nkwara puna bona bajumbe kere CDF yabura kubagenda Mombasa bakakura kugenda meeting pone tukarantiri gukura noko tume message ki to help in Chepna Steve usabe MCA bachorire mbabwate capacity okoboli chikora ni capacity okokonya urayo butari ogochoru chikotininga tiri ogochoru ngochikuri umusara okonyeke igogochorwa connection yobwate na kendo obwate okuribaga ryogusanga n'abantu lakini bono rinde mirime yitari kirogo kya mama gusigia tata gusigia sokoro nkurwanda omambia inkindaro anero monto gocha kuburi kireke mambia no gotebanga onyo musaro kunya kwira nainse abantu mbaro bwate meaning batete gusiri oburayo bwo MCA kuse abande bari babwate obwoba ngomwe MCA kari n'umwana inji nandanya ale kibesa na barase gusalia ebintu igo nigintu kende nkiribago tebanga ostogo teba ngera kyarwa nebesa netum igo tum yake county kure county nere kobanga into yache yaito no gotebanga gento tikera osigwe lakini kuligire likomoni tanga kigente kiyekoba nguru chinchiyo igo ekogeranga negasi itotole ikiagera kando na gukora development ntole oversight kuligiriringa amakoso kagiale oseningi obuya kayibole egere twakesabu ya mambia biya sana naragoteana angwaniri mugambi Steve momboreri akorokuna sagini muchache adena mboreri mheshimiwa erekerengere kyaye ekaro mugabana Simba arati bakomenyekani no soro nererie egotebirengere byao agoro yemangana yako gendere omanyese gavana Simba arati no soro no mheshimiwa Simba arati komenyekani nkoyo abantu bakunuri ebintu kandi yetetekora maite ibazagi nyamende yani goteba ikinigi ntekeke itabwana tikukwanwa ase byumbebi internationally because osoro ekinimbia kwanu mheshimiwa osoro ne gavana n'abana bamwabo abana uratora abana bapere nyomba oyo mate abite gwasiberia mabera amangi usekera bakomana tari koti mokoirana no mwebori ogwekaranza usechirani rangeri ekam ikinigento tutarigotebanga nense kibale no gweta nake gwechimeme abakaka bwante gosara ime baboringa ki ikimoko kuna yekogera tereikanga
ise gito gocha kwenye discuss kaga ngabano ndisi TV ngano mugabana to discuss no soro ngabo mali go sena matanga abaga kambaro na bapasta mbaro ebine binto ebike wente kugambwa n'abantu babiri batatu ego tutigera baga bagambere nganeri linganeri ekogera akire baranyurende Steve babe mbakwane gyara yairege kake korengana n'inji bande barayirege ka ndi bacha ite komana nkale liria matanga arenge sobo mokonyi bumurai mokonyi bumugabana paeteni Charles Mangi paka bono bakaka banyuriru riri bajite bakaiwana bakaboli chikiro bakagenda no nyinyumba abana nkoroma nabale ebinambire ngo muibuli yakukamba bya abana bae ebingi bono rene kitotenga ebinabiri omuibuli gako mukagenda sege etuleti ne litoko tebanga gusi ntutakiranete omulembe onyina choriro murai ondo choriru tigato chamo ase okugaya nemechando yaito uno mugusi ntonya kwayani keresiko yakogera omulembe otakire ntubuna bona barai noni ntuna kutokurigyo soro turigina gabana tunga abana bamo ngimokobuna musina tetenga kyanya bamo nyama ya chire lino osoro arro monto kurwani gabana Mombasa osoro nero motanga ni go defend gabana na gabana ro osoro kurwani go nero motanga ni go ko defend bone bibigo nyomba etuleti yanka ebyo mbiaso ko be concern titorolenga aki ekoriwe Edward Mamanyi akuborigana mborire mugambi Steve ningikera akorwe anone byombe bichake kwenana obukonyo bonge gochi ase abana bamura korengana nera bade abuna abana bamura nigo batari gokonywa ekiagere byombe binge nigo bikuriria abana banyaruka norika proposal nano mwana mumuro konya terigweta ningeta keri gokorwa Edward akuborina byombe binge ebikwegera umwana nkikera no maene no korokia omufano muya nakina gotebekera naje school itwachetene chipoksa pasipan abamura na barobanyore konya togotwara litukoria ba mama litukoria basubati bono tukwate Father's Day no korokia Bibilia gotanga abantu bane bagusiri wasinjo gutamanya no korke anto bamanyi pura abantu kabwato umuyoboyo iga abai byombe bigokonya kyagera bamatenga no rangiria bagakamba ligocha mbono nabagaka bange barachaka byombe ninki abagake barabasiriri banya bategwa kyara na none kanisa konyoranga abangi nabo abangi amani aya kwanyora ni tamatera kwanyora bangina nabo abangi bana matanga mbono tu atigiru makeka ubuna bubugambiri nditokoranga maki turati buno murai una ingestive nindolenga abana bamura nabaro bachakire gokonywa wetire byombe kuna bande bagokonywa bya sana mugambi Steve kritukura kwa nabono turarigirina litukuriria Mother's Day korengana nae mberi yakorekana ndase ward yawe yibeno abantu baikirane biye korada tebingo bone big jairi tukuriri tumaye go big jairi abantu karitare tare 18 ngwakira ngambye muno aba mama Mother's Day bachete asoko serekea abantu bachete bia ande mbye twakolete eshere na endengo teivalia promise ri na rwete wekera nere yekogera bintu toko kora igenta 100% lakini ntu akolete over 95% senye nchomo gani besko musubati mei kwambuka Simba mungina we gavana na chite uno mugani besko Taraja mbili bachite taraja mbili Youth Vision bachite tukabwaterana KTRH bachite bakalenta Beyond Zero uduma ofisi ibanda abantu babachite ibande Asha International from Nairobi bachite bakakonya abantu igo ibintu nebinge
bantu ba benefit ritukerio yekogera goteba ng'ambu yari akorekanete naindi ntogendere kubwatirana asa okora buya naindi nomugeni bunachete na promise tibia promise na henderete gwikirania igo echenji tari gucha ritukerimo ne process batirinde ritukoriri gwakira abantu mbya mono mbachite over 2000 barinkigiti abandi bakamunyoka chibunime yani uyo utabwatite kibande nagogeti kuno kumunyoka chibuni uyo ondekero umuntu ochete na konyegete injire yemo useyinde bono ritukirinde abaswati twakorane na barabu Smarters Day twakorane na barabu kinana ngoja goja bari kiana barno barigete kera bagakamba aba fathers mbago chenga matters batayo ngakiri tukire roberetie ritukire Jumapili enga ito chokorera ngakiri roberetie ngora abo magani bwesiko na hande miroberi kyobegede ere kwana kire ritukire na ryo likere birengo byaye Steve no ritukire na ryo asengencho ere ntunde yeri tangani tunde tangani kabisa asegusi na Kenya abagaga korangeriwa okolerwe shere nindikagirite ngandi be ritukuriya ne ritukuriya rigo chakero mogeni na nyori ro mogeni mogeni omonene chief guest mogeni omonene chief guest na kwana ne governor yaito Simbarati kamutembia mono gwatuma facility na chaga kwanira matters yakirene nayo tagocha okwanira fathers ewe complete nante bingo chale hona confirm go chale na confirm go chale no bone mutato manase account igo nero kale omogeni omonene asiritkeriria Jumapili kaito goro moyega omoyega gokorerwa Musanyandozi Stadium getikanya ntrago ibeno ward alias twakorete Matters Day na no togokorera Fathers yekogera one kirina kigetito bwata saibeno kirigeti kya mwananchi onde bwensi akorera kindi Jones kerabangete emeroberio ebuya sana bona wande nale kobagana ando korusia ba tato bairigeti kenga ba chaga ntuono to chaire abangi ba kola nyandro na mai to iriwa ngao bono iko nugo torokia okobagikano ku abangi ba complain ebuya sana bon twanyorro magani manene no mugabana wa county ya Kisii Paulo Simbarati mbindo gebya abantu wanatarajia nini mbindo gebya batake baro chena biko chikorekana bidoro berdi biko chikorekana magani yaro chire rande biri biro bereti ekene kinabokera korekana sense meyo yebe no litukeri nande ni chigete nabageni banda bange MCS Babo noni na Papa County na aiche tobate women rep mwako kaka wira Mwatani ne naiche ikiagera ne rasa se moya bagaka ne picture ngoro kanira se Kisii County ni nakiwa doka muinyora sana maiteke kineke kansana wana rende mama county naro na Papa County rende no are kaka vile ne uzira bagaka hewa na kuya sana na gamba none Papa County Nyamira ne rogonyo ribaga ne no hagocha oyo nero mugaka o Jerusalem mamanya won igo miroberio nero nainde ne mepango aba bagutubwatsimiga nyaktari ya general abagakamba chipapimwe prostate cancer bari ngori goboro kwa cancer prostate asoborwaria Equity Afya banki banchire mbalita abanyagitari tubwatse gitari ya Kanyimbo banchire abantu chochekiwa mauga Lions Club ne cheki abantu maiso tubwate abantu bandi ku Nairobi bakweruka why
aiganto bwate kwende ya bangina ishirika rigudi na bangina ono na bangina baje bakonya keri tige Nairobi ndiro rigudi na bagaka na kwanete nabwo ko call family barenga kocha wale na kibakocha nakyo biya sana igo litukiriyo ne dance nebo uno onye muntu turwaleti wachire warwariwe oyo bwenete natagete gukora masoesi none ke unokirwo na bogotenga abagaka bali beke gusina bakare bali bamanyite bayene ke gusi ekeke gusikere ababugia bali abakoro una babonya bira ba Moses Yaro abanyona Heavens au siko no antri mukoro na matego teremino bono abantu bagateri sandi chaga ngosoro no vale paro ke abantu nga inki kialenge ngakelie ekenyo libona na ndinki kero mugaka kwe myakelia bagotenga arengi ngana ro tunyono mugako obotano yo digital tumanyinga kayubu gima bochenjireti inki bali baga kolire aba batari gukora ya ekogera na indinki ekogera ekero guchikobota wanyoranga abana bamura ande bagwancha banyina kwanyoro mwana ari ngumbu urangiri umumama mwabo kutugaka intu ningi gekugera twatikwa tutai onye Nairobi kwanyoranga umongina nero kwa priority ningi gekugera umongina watega umugaka ukwanga gusina abakorangeria batari kutaka toshe nagabu chikosori chochwa chikaro egere ogosege somuliro ngokaro torenga ngumate gosege somuliro okoli endagira torenga ngokoli endagira nyinge tikerie competition ngobwate competition abana bache bakumupira mo especially bina abana baswati na team yabariki media team na mupira tideka chinke ntonyole chitimu cha kumetekare yakarukiru timu ya Musenyandusi na save time okay abakabu no bakare abanyujireka ni sano barakosolia whatever FC nero bali Captain Raisers yekogere negenderete mbali bago tideka chinkega kunyakuba chenchia kuba chenchi kuruense memo ya sen yo balebi ocheyende yo buya batali balebi bono monton abe ari Boris Kalina ngiye kogera Steve obwate emirubiri yemiego cyase wodi yao abasubati mbacha bamama alibano kwamwire na abagaka abatata batwale functionie ahatori korosa osengi kirenga kyaongere kieke nande ngiye kogera na okorana emirubiri yebe ase wodi yao continuously kwara twale na ji forum ya head emirubiri mengo ja education forum kwara tena na bantu bara igeria basaye ikirenga kyaongere kieke mo chingaki tolemoyo inki wa kolidense kayi kero takayo kyabantu akunyorera yekogera kukwarwaliwa kuna bono abana bali barwale tuwe kero twabate cervical cancer na inde abasongo bali mbairanete na bali nyamache kote anto ibeno abandi bose barwale tuku bali bakorangiri bagende nyamache kurwali kubale oyo kabwenire kwikanyore nga Steve na kuneto bugima bwane kyagera kole chinguru konya abantu nekie kogera ekero nse inturi permanent mambe kero ntakayo nkyo konyorera Steve arika akolete igo nigentekenene no gukuno bugima bw'omuntu Uye sana hai Indis TV asante sana sumerubiri miya mubwate nkwaniri mugambe Steve arika asamagana maya habwata se ewodi yaye Steve no murayi w'abantu
tarigetirie tariae ni namba 3 aja na then ha Indies TV asanta sogo to retera magaya kwa asa magaset na ndimye mana somageni bono twanyorire amaya asi enchira engia buyasana nara Bishop Charity Masomi Saboke from Kisii County Brighton Bolio Mheshimiwa Steve ningi gekogera abegete rituko rya Jumapili asenge rituko ne rituko ryo gusasima Mbasta Charity Saboke utokora banera somoro beri bobosera abadana ngire rituko rya Steve ngware golibeka rituko ringao itukeri tari nchenko beka nekene kera ngo ikere amatuko gaguchinja ngo ikere Christmas kyaba Jumatatu kyaba Jumapili kyaba Jumamosi tari nchenko chenchi rituke ryo pasta ni calendar igorire marketinga International Father's Day oise kugugurindira semapu iginto nkorete no korirenta abantu bari manye igo timbwa tinguriro go chencha utatigari anyora diriri Jumapili lakini ngo chaka tore na masabo yekogera mambia anto kugenda bari kanisa chikwayanchiro wikachibo abarandi baro ndoko chakashere masabata iyo igo nandi tirigo chaka ma saa 12 saa 12 tuko chaka na masabo bakasaine bantu bagenda barasaba monene bamanya gocha igo aya na matukaria tutariko nyara gochencha ase calendar no nyuma Mother's Day itatikabona mwaka oyo matuka mangi kero kugugura International okonyora le Sunday nara wadana ngwanere Steve ga kino Mheshimiwa muya okonyira abange utararora takorora rinde akuboriga mbore Steve na eli tukeli nigo liko bali mu mwaka nabegete mirubiruna ebe regularly konyorana naba fata gose nabagaka erinde ko bakonya korwase chigurube chiri bawetera yekogera ikitukuri chengera ni ikituika sanga umuyigo yutwakora no to benefit na bire ikomwa konde onyo mwe msiendo takiro murubiri yo kunyere bwadi yae kegera ntoko tebanga abagaka boka nibe no bali otatiga bono bune ibeno ntogenderere koranga ki abagaka bakoraki bakogenda totebe isego ika mwako ikire kegregente kekirikiro mwaka wodi ende atakire koiro muyigoyo nabo tokogendo because umanyite no intora barayi telinga tore ibeno yoka lakini abatugo chaka nabo murubiri kwikogendera nabagaka ababono nyine wodi ende usembo basi ose marani kabate Father's Day abatukurusi bona bagaka abara akorero muyiga abarwanda bosemi ali torenga bagaka bali na kibale na abana kibale inenchire iguchikogenderera niko tutebena ase mwako yuga chipara chonse bino chiganda sense muyibeno nande abayemzi ababande chikorigi cyao ngakibago sirira somoroberi oyo mwabwatana barabo birengere gusana ndondara tena yabona nje abantu bane bekana sit abayemzi torama twensi ngono abakari yenteke tokunyara gukora ibika na maene nari ntubwate birogo wanuna omwemsie chairman nero ya elite chairman nero ya education chairman nero ya culture bonsigoika tubwatirane nande baru blessings igomba chiruete yobwatiri baga no akare fansi gira tena Brighton nkwaneli umugambi Steve korwa irondi tunakubali kazi anayoifanya wakwani una fansi keri nanjira mai rosira tema tena watching kabisa no arime yumuroberi otiso mageto awdena korwa 046 ene county area Nyamira nkwaneli honorable Steve alika lichuma lya ibeno indeed a man of vision through actions oinotiso te aboigo atali chuma lya ibeno Fluency manyanga tena amen naona ni hapa tu nitapata uponyaji na kufunguliwa maishani mwangu. Mungu asifungue njia zangu, zisifungwe sana. Mbiyemo nere ne birengere byaye.
Joseph Okongo Mokot atena tumusifu Yesu Kristo milele na milele amina. Mokot Joseph na Mariam Oye no arimi yumururi agoteina nkwaneri mugambi Steve Biyamana kironkwenda ali ase beji yane buna Brighton ndole nani barabari batumire abera tete corona tete na Steve ngocharinge ase studio ndole na Duncan Nyachwaya no arimi yumururi atena ibeno oikaboniga ya kwanire ande ya kwanekire kolengana ne bidii Steve akobeka buna eli yechimonyo timetie chimonyo kobeka chikare bidii sana amesema ya kwamba bia sana Cynthia Nyaboka odena Biyamona somo heshimiwa Steve aya kolire na mange anene Carolit koliri aretete abasubati asensemo ya ibeno tokaramba kabasubati bakogendi chipigipigi kora kwandange ndeke ngo abasubati mbaje tari bakogendi chipigipigi tanga ndio tare tenteke bantu bale kumanya gendeke umusubati onero tebe nombia ekogera natebetenga chigasi na basubati bale nyomba ulikwanya musubati na sereti ukurboye usumuga ko yaga kwa kwanyino wataka ekera bachireka biba bakunya ko tegemea abayikori abandi bagenda chipigipigi kuna bono ibenali bane bamanyire bachakire byasara anenzo ngendete gusuguma abandi bachake ekogera totebete turachoru abantu b'ipigipigi weikato tuchenchie weikaibeno ebe exambe kemo kyamangana y'ipigipigi ngendete kunya kubanga abandi nitete ko bairase account iri genderete benchmarking egere bono baiche kubundisa abandi Steve Karonderete na mangana ya benchmarking kwa nginyo iri nkwa chete nege kundi gete asego chibagara kwa chete ukaenda na barabu kwa nyakaji bali HIV bali no burere wa HIV ngaki kiombekere kegenderete no kiombekere kegenderete togendete mikakati na inde ase ward norona nyorete nga abantu bali barwarete amangana HIV n'abasubati boka bagusugurikewa abasubati boka lakini achakire ase ward n'abamura bachake gushugurikewa Yodebe nabagaka nabamuramba bwa okonyamba bwa tuburo irobo lakini barawibebire na inde isikorgereria nande umumura nero kuba affected mono usonyo urabo tali nero urabo tali mono iko gwikatorigiriri chiseno Jones tugocha gukura nka tigarigiriri guno ko chakera buna bono na tete wodebe no nebase yogo chakera ebintu ebiganga ekereki abiriki abandi bamanya ko bikorwa biasa nara otana Samuel Onyangore nkwaneri Steve ase nkwaneri Steve mono nandi mwakere mbuya asoko nyora abagaka biasa nandi nara otana mporeri omugambi Steve na abagaka bange nigo batari gwa siori ali bagwetera naki turabeke miroberi yo kwena kina twabakonyire eri nabaraba twarobale gwa siori ali bagwetera na kikyo banya konyore forum kuna bono ninchigeta bagaka kale umuntu kagayanire umwana gagatebirie sokoro yaye emechanda goitera umwana mumura gose umwana mumura sokoro none umwana nyero gagatebirie maukoro gusekera no iniso atagete message gwikere egotebe sokoro mokegorio mokoro na cheche kwa mate yaya sokoro na kyorega ngakiga kwanyoro kwa motebiri mechando rero ntubwa time yo kuomera na bagaka bali abakoro bakobosemye mbabwatera kinturanda gukora ki koboria na kyo bunangocha gukora Father's Day mutinyo yo saba nimbangete celebration ya senior citizen abagaka bali babwate senior citizen miaka ochaka 90 senior citizen echakirite 8 abande 70 kubatekana enseki lakini bali babwate miaka 90 ochigoro
tete ko bakorere celebration yokogokera ubugima bwabo chinga kichibaro producer wande ne bare batatu babiri boga na bagande bari abange nabange bare munabono ntubatu mugako 107 ogotera oyo wande ageguru kwa Israel ya ntubate omugambi ore 96 okogendie gari ore 96 mugaka kiana like oini mugani mukoro mugana buna butete ngaki na barabu okogendie gari mpaka bona twaba ikaransia batotebia nga inkibare koria inaki bayigetega no mbabo oresi abarari bya omugaka oresi mugaka nunda okagendiri bawo musanyandusi ngakiria naki mwa amene mbaro nanje nanjire mbaro batotebia ngaki experience ikabwatenkereki no create bone room na kitowe kera bagakaba kegera abange bakora ngogotire kinde nke yara mokonya montazi minga ndio mwako wacho kunganya kurense aturusi mechando abantu bayirobore ikinde kora ngo mugakoyo igakale moyo nata kwaebesa agotenga mbiya mono tato sabuke tato kine bune magane sameta onde ngane nando ngetani orucho mugaka we myaka 100 kotenga ki okine onde ngane nando ngetani igo ogoseseniri obe side myaka 100 nkome kitole obuya bokonyoro mugaka yekenyo esi ete ya Kenya kusegusi nturi kunyora bagaka bale ite gochigoro batobo semia gyagara mwanta bana bale ratenga wachana na buda bana yani lakini ayana buda ina kina te ko Steve na kibono ekarto kora moroberio Father's Day na kina tora akore tome tororena abasaba ngusikabara ekegwani kire kino musaonera amanyana kango ikandari ase umutatu yakire gose sokoreli aikire nakikyo manyete utararenta bagaka basahe nabagaka bari abakoramo none musayarure ngumugako nabwate kisemi nakike tuchagete bono koro kinga ababagotire nabarabumba bwate emana ati society togocha gotebia musaye ngumugaka numuya atararora akiki narentere tomuyigoyo koroki obuya babagaka nakina atebere tinge gabana tige chegresti occasion abantu barolenge gentekini ni kya muhimu tari chigosori uye sana Steve karto endrete wana katwara kwanda igoro yumwana momura chisemi chaye na chijigo cyo jamba ko chikobo mugaka kero momura no ago kino chikobo mugaka gosobo muibori omutata jamba kuma jero kana na bagaka bange no anyagitari bakoba kogenda nyagitari korengwa no ena basaye ngwanga bari kwa nyagitari badana no numo abagakamara badana mo ngino neka ndo no rumbiyale anje mbiyane gwetero muroberio yo Sunday mbanya orobo semi badebuna no nyino kwa nyagitari ndingwa dena ambaje bari mangana prostate cancer mangana ya mauga ambaje bari na maiso ambaje bari ntuba ina ndo bose ntuba tena imbuya ko enda no nyagitari na kikyo nchikere tabanyagitari bagudi na bagaka bagudi neri ene seminar ekaroe nene na kitonyirite abantu cyo somi gubona kera rwariwe kuse gutoka no borwaire na bagote bono into nyagitari ekogera na kitwe na kinerero muyigari kurenyera bagaka na koro kinga no mugaka nere no mugaka bwente kusikwa and more especially binabona kero kwa chire myakerigo abande bakoranga tubwatikende urakonye lakini gwetero moyo buri yochi mapili no chorole abantu bagutaka gochecha biya sana mo ambi Steve nataka turenda somo dubogo mokyo tuirane turire nkora twara single matters turire single fathers barambaro barambaka bwate getadiri tukeri ntote ana rende umuntu nabare bizima ga yetendi ere no eka agwitire tumena bonyo musaja naro korera abana bieka ne tumara mukwana torena nero sinakabaderi bageri tuko lya Jumapili mwanju munini otore numugambi Steve alika kurwase wodi yebino katwendete gukwanira igoro y'umwana mumura SM yaye boigonga kiri tuko lya Jumapili
ala se chibara chonzi toroju ja se wodi ibeno asegeti kenya ntrago musanyandusi katoju korali tukelia Father's Day gosiri tukolia batata teturanda sense mene studio ngona tore asentudinde ya kabere katoju kwenda no mugambi stiwarika Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omwanchu muliriya bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televisioni yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV Obwansu Bwomogusi ekerole asumu chibwogi Himbo nichisemo chiyetana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegetese ni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore Nore meire nechibesa chokogendereria na gukinya obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao Korwa tore chilon chokogendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor chogokora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru Voigon korwa tore chilon ase abaremi na baunchoreria ao Ngoro gukare ngoche musoni yankonyire binte bingi konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obutu nabeke ebimeri ebibyesukuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono ngwati baisanya biashara bami ninju musoni mobogori chibesa mokorere biashara tiga guikaransa isiko nechibesa chire musoro wane tokuba arigania se Musoni Microfinance onde bwensi ogane chibesa chokore biashara ise biashara bya nirense abagucha Musoni tomokonye go boost e biashara byaye Nigo torime omochiobo songo asamaga cha umoja egorobe ntanga ni mbarabare ne benki ya cooperative Usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa
murigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Biamono mwanju muri Ndizi TV gatwire ni kurwa sense mirinde iyo mutumogo anegro twenderete asomurobere tobona mampe gatwire no mheshimiwa bwe wodi ya Ibeno Steve Alika ekerari me yumuroberio gosare imeyensa kira kidokwa namangana ayo mwana mumura gisemi cha amo neri tukoria Father's Day ero jokorkana se ewodi eri ya Ibeno ri tukoria Jumapili ado dabiri nimero berne menge karo chikwaya njikaro mepira ne karo abantu kosegeza bare umurero modori banongo sagasore mbaka poko mbore wikaboke abaka bari mbaro na barabwase bari kusiya ke mawuzo no Ibenalio no mbaronsi tatiwa sinjo mu igoro y'Ibeno abanki bakurwari Ibeno lakini je chikena bale kurusiko produce ko bona sikuisyo mo sagatabo no sagazo mo robo kana ando batai ko tiduye tigai je Jumapili aligererie maetikote ali nyonyoni abade nambia mono mheshimiwa Steve Alika asemeroberio okora ase wodi ya Ibeno Gaki abamusie bande tigababwate chimbaradero cha Steve gaki otakoba notes chirio gotumia ya abamusie tigamubeke bya nero mubeke kiro umuntu nabwate intirakora ali assembly abamusie mbaro bacholirwa abande gatatu abande kabiri onyina achira na yoro mumusie ocholirwa gatatu ninche mbwana tukomubwate ago sina bwante kombwate Karibu no. Gochorwa emyaka 15. Bona oranyo atara irande sobo gendo buneke ngitombono dikia. No, mbona nakike togoshia. Inyire ke ya ire bunatanya koire ko. Ko bikelia bwate, nera ko bigia tabwati. Ebinte biga na kitokora na kitokopekerwamo. Kire word gocha abe msie twache twensiamo. Umwe naro somerto bunyagitari naro somerto gisemi naro somerto bu engineer bono igwika boiche bons kiro umwe nabwate egitari asabwete ebinte biga no gosemania asitwensi na sobomo akinate banga buna bono no libuli bagaka no alikero mugaka naro production Nero what said in Yaka 90 nana bakorose none getonga. Egetonga gotoreja. Etonga gotoreja. Igere gendata que temo ai Birundu, gosikimboba aros. Ihorendoroche abagaka bunaba nakibago tokonya guchimutwe. Nakine intunki bakuri bakatwikaga abo. Ihobo semi bunobo. Obotaki. No obotakiri nandi nabuo bono kocha konyora ase Ibeno ritukeri. Anto bade singo fathers barabunga ki Steve barobete kyaramba rakonyana barobate mejano bariboka bakiri bawe bakira na barumta gito bareta on board kyarama ete no maete tata mama tata onde bwens okolenda abana ointata buna bono tianko example ye kansa ya Catholic Father bari mbere konyora bana. Kose kanisa triko banchira. Bakole mirwani banyomo muswati batikanyora bana. Lakini balende tabana. Aban fathers. Igo. Igo gokolenda abana, ukolenda abantu aine father. Umwana talinga no umwana uri okuibolete. Yaya. Ekogera ekitubwate cyango kiro
na batata bakorete ki barororo igo single mothers single fathers na barombata kiro kogeini experience none na takira eguri bagato tepinga na kiole single father experience kyo gwetera michando kyo konyora tuligi the solution Steve Karego majigo kwaneka igoro yamangana ya mariogo yobotindi gosibi nyugo byogotindia aba subati anene ba korosi abagaka na basa fate bino ba consumers na ba konyo nga kyobegete miroberina no hene litukena ba kwano na yaya ekanya na chikana kada chiko kwanele robotini ngo confirm bali tukulia lero use ngocha bale igo binte biga ne process y'ubushikogendera eritari ritangani nandiri omwali ntogendere torenga ki mbalinga bagucencha wetera emiroberi yetari nge gosori gosenga ugasusu nukanyangau nagi ye wazuno ene bizo to kwanera amagima y'abantu nande baro tari endo ke goruwe cheche tari gosori bino muntu ligire tiresori muntu akwekero kunya gukura nyumba yaya ige nubugimo bw'abantu nakito hote ale wade don't try this at home lakini alibe no lakini try this at home abazo miwe ndo temenyo ndo temenyo Ebiya sana smart boy Humphrey orabia there from Nyabisaba and even word we have been empowered by information and remember information is power. All the seminars Mheshimiwa Arika has sponsored have made us to develop. Even what as by now we are moving and I'm sure we are #1 in our county. On Sunday's Father's Day celebration, Mheshimiwa is sponsoring various institutions which will provide free services to wananchi at Nyantrago Stadium. We are sana. Tomesie Ibeno Ward. In Smart Boy, Humphreys Orabi Koru Nyabisabo. Steve, kaibona awoja kwa rusi ni bekero mondana bale boli na Steve bono eni babwate usina basani babangu bwate bakwenda kuna emirobere yabe. Once no kuratwarange kenko bakire. Talinibo ekenko bakire. Talinibo ekenko bakire. Ekenko bakire. Okwegena. Yekogera. No yese que algo trane ya. Ya watu kwegena abanko barandriande boncho kabali. Oyongo murusiando muko arole. Oyigane kerema nkubwenande. Iko igente que tangani no kolegena. Ekero wacha kirigento. Kwa manya konyora abantu bakubwatesia. Una bono nyenta bangete Father's Day. Kama na simbala tingo chale ngenga ngoetande kwane abantu baibere. Ya tagweta. Na maana. Nego chaka ngaki no kobanga. Onye mo management ni tarengere tinki. Tiatobe ke studio indisi TV ekonya abantu. Kangana acha. Ya tanga toje. Tanga toje na para to kwana ni to kira monda genda. Iko ebinte biga tarinibo. No kubwaterana nabantu na kubatebya sense. Kuna bonto je kotenga nabagaka. Na barabutika to barwanerere. No na masirika bona acharole achacha kamangana yabagaka. Barobu yabo osira omugaka. Osira omugaka. Wiyesan. Ara odena Musa omalengaya kurumatongezi diebo chugembo Ikoba Road. Umurai oito arika ayabono nigole omukwaneri oito asiji TV chaito oboene abararia baito beji TV nigo bago kwana mangana yekegusi getari keronge basaririe kegusi ngaitora akonye ekegori egeke nakitora akonye ekegori egeke kenero tumire ya ina ko batije soma mbiamono Musa Omaro nga akinate bete ase mangana yega Father's Day abaga kambaro maite kegusi nana se atwatiri sikorigiria no bakale kubundisa abantu baito bamanye kegusi nakoge kwana buya eko bobo sokusana usinyikorera ukura bono nkiye ko kwanyora buna bono goteranga weke gusi wali baba weke hande kwa makonyora baikuyu
beruka kayamba Africa na bagotero kweke gusi na intu abanyene no turatubante gotera igo nogo esemina bano neyiga nero chagete kororanga inaki tugusika obugusi bwaitu nande bogendere kyazo tarendeti chinga kichigocha konyora mugusita iyo nyasaye gato tongete kirigesa kuketwara konyora nebisaku binde bimentene tie kalita akwanyora mugusi gakoroka omwana John Johnson Johnson Brighton Rachel Eteri akigusi ndiyo komenteni obugusi bwaitu basaba batanyorire basemigwe bateunga na intuntu bwategesa kutokorenda negesa kukorenda ne ikigusibina ya kabere tradition na ende na korenda goitera marieta ikiagera no n'abayindi okonyora bakuruka family cyabe ibintu byano ne byasara ni intu abagusi twachakire gusira twachakire bono gusiriya nike gusi say no nganinga na nyasaye kalenge muliri akabeka keregesa kwa ekero mugamba mangana nyomba mwagamba amangana anyomba okwewana no munoino uduma ba tebeni baje family ibande abagaka baliwa tutre ibande yokubwata bya abiyonsigo pikaro go pressure nege shere nene ebwate kiregento ekomekshwa nga over 95% abantu ngo isane kabale kurwase umayehoye na robori anga kigetikiri kebeno o ke branded go kerosi ke bwenere e kere mege mengenere o korwase egetikiri kenyantrao former president na tebetenge egetikiri kerosi we ne intu na sempre into andete go suguma iso chiche etikiri kerosi igeti kegitwe egere yeikanonyi chabo sabana na kutoka entrenani chitimu ku Nairobi chacha charakira omupira ororo nechigo salichinde biya sana nare nere Steve Patrice Osora na mama Purity gesije kia morning from Bogirango ekona bamoja no ali mimuri mbe mono Patrice soko ba yumuruberio nare nere obori gegabuna abagaka ba Steve otebire batakire gokonyo lakini yarekana na banke babo ase serikali mirubiri utirabe kubuya ninkiara bole serikali babeke mirubiri gokonya abagaka atebire buna bachi kurigereriwa ago de serikali serikali ninje no yoboria bono ni to gwanchira nanga nabagaka mbatakire gokonya na aligire omoyega boko balenta hamu bone sekenga ngaki abagaka balia nakibachitamu abagaka balia nande serikali nebwate abane bali bachakire inzokire akoruka parasara wase no mo deputy commander county commissioner c'est qui se sent nerengola sugumuna ya parasara lawase igo nugo chaka serikali no bakale count office no bale aba chief no bale bakorumuru buriyo mbyore no kubwaterana ntogo chaka gotenga konya bagaka no kuraba bekamo na bagaka babuguringa batagete ko konya nini njire mu yokoja kubaburinga inumutegete ko konya kaguseka kwa beri mwaka kwa beri tanyole 30 powers power abantu bebe no banga no kubaborera ebintu na kuboro kerene ke bintu bigote na nebone kero tu achiramo bago itaba igo yabere minute ngukira job sintebenga bakakana barombatege gokonya tuikaransa mararamikabo naya mheshimiwa nakupa shukrani sana kwa kazi nzuri unaofanya na Mungu akupe hekima zaidi na mwambie akupe namba yake unitumie kuna kitu nataka kuongea na yeye peke yake nara odeari na ngwe namba ngwe gora kurkurwa sensemo ya Bosongo nkukwana naye karongo mwande namba ase mambi yaboni kartokuro murubirio mushimando jibiro bito biharire engakibono ubonando ukubwatana ne serikali enene ne county kwenda kuna ebintu byonsi bya wenera se wodi yebeno
No serikali enene ni county ikatokole kasi amo. President to bwatene amo akoro kungo William Samoei Ruto. Nere to bwatene president ya Republic ya Kenya. Egaba na to bwate Simbarati. Omuchumbe mbwate akoro kusairi janda. No akale. Ego eyo nero the system unekorani. Iwo iko upatine na national ne constituency ne county umanye kutigera. Mheshimiwa kwa nifahami na bara abo atabete jisu. Mheshimiwa Saidi Janda na tet na bagocha ekeralega. No ibindengo korane na nchirimbote pressing chai. Kere constituency ne yai. Na itabete kitoko kora como privan ne renkura kiagara no maite. Tokora ntana no mungina wegaba na guse kiagara na diria Matters Day ngo challenge akarangiribwa kinatomete aho akirisi bae bagacha nabono onyubwatiri baka nabagocha kerata bwati nabagotuma bakirisi bae igentekenene muiwana ini moramo Steve Gortorete gokora ingigeri uraga ni umuibe namanye wetera seri tukuria rero ikiagara rende tonyone tare 18 asebeno arego asense nyandro ingigeri ginande kiriorojo muibena atakiri kumaya boniga wetera asomro berwensa kebona no omonto ibeno no komutenga mbiyamono tigatsabirane ngote amatore biribi konyara gukoleka no ndibwensi no tabojo ibeno ko bwate kende kira konyu mwananchi ibeno ni word free abakolenta yo idea tunyetegerere tunyebeke into practical ekiagera na tokora kirigento ibeno yoka onye chirani yao nentago geti bintembigo kolekana bia ne county togete kubwatira namo tubwatira ne twins tuchere amo bono kubachika bantu wanspi bagaka mwaliganira ibeno tukenya gotanga inche no yokyombu jeno yokyamukama jeno basi twins pitiga toche obosemia igotogo semania ekogera bantu bali ibeno talia ababiale poka baibeno uswati naro surete bobasi agacha ibeno uswati naro rete marani agacha ibeno uswati naro rete ibeno kagenda bonchari abantu bonsi nabamo ne chimbebe cyoburayi cyotangana igo onde bwensi na aliganiri ochikara ne seminar y'abantu bose. Good morning from Kiabusura Makombi suneka koma waditamati nero utumire uchumbe yae asimambi yabona Steve tetukorera isari yebiro bito byarire natakabono urobo sembwa bwo mwerero ntukwane dibindo binge lakini kolengana neli tukerio lya Jumapili twakwane na mangana afya na acharigereriwe amangana ya agriculture na acharigereriwe ali amangana ichikosori igemero bene mingi kararia ekara abantu bagoje ikerana litukerigo Steve atodena tukirana litukira Jumapili ala segetika yantrago ngana lya uli omwere Steve asimambia boni ngandiriye ko batebinga mbia mano tiga tobwatrane mswatna ko gurut twatnaro masese nere na tetengana cha timu ya baswat era chake ibeno na purbo bas ne ibeno ya mura baliki banyana na mura ibeno ibeno FC fase gusi scribes FC ya dotwara bagaka bali bagete save time na msanyando scap ne bintu birabe binene tutakwares tukole ekogera inchu bwerorere tonya kotebigwa na indi na bosemi bonde bwensi obwate intolita yale kubwarigania ekogera kero muntu nabwate yara contribute uchi asobogi matomenya de chenga kechi buya sana Steve ogarana ebyombe binde mbirora nyora utaraikera
osibita ko ikera bitagite ko begana ne tent yabo nyoro usekyo mbegete kiafya osabana batari ko begeke no barigani osena bawo ikera no abantu mbariganiri lakini bagoeresa nga inkibago chakogoro ekogera to wanchiro ngonde bwensi ngoweta alente chitente feko lyoka na ma como de aquí chege to kora deke egere none kero kuirira abantu maambie kero cho gukoboringa ikyombeke yachitenkeriki yatukanga naye no bwatumuga no ki kayike goteki kaikiarwete tari onde bwensi okumuka kurumwae ng'abantu mbakaro abekete ntirioka achake gudumia abantu mugano oyi otayo ndisi TV kwakeranga mbiyemono ase bosemia neri bagalio gotoa kwikera abananchi nyasaye tigaba seseni nyasaye atuseseni ekiagera nantu tengo monene nyasaye atamente tomenye matuka manga sensei toteme kubwaterana ase kunyarikana biasano manjumore tini komenta ko sendu sitiga nkolera abunyora no moroberi bwensa kini ojakira litukira chumatatu ke tukira chuma atoko bana sara jarangi ontita Joshua utane producer yitu alekora sensamende di studio eliane mpreton makol tonyora ni tukori angyo asomuroberi bwensa kana ni tukori angyo tora kwanire lichiko karto wanyiri tukira chuma piri toende wika sensameri ya nyantrago kabe ni tukori giya inero ndi TV wansu omokusi Ndizi TV.